Merci à vous. Azul fell-awen. Tanemmirt tameqqrant i teɣri-agi i d-terram i le collectif Action pour la Kabylie. Terram-d asirem i wid yellan di tmurt. Ilaq ad teẓrem dakken d wigad yeɛni yellan akkagi di berra, la diaspora, i izemren, d nekkni kan i izemren ad d-nesɛeddi tiɣri-nsen. Kksen-asen awal, ɛni ad tettwalim win i d-ineṭqen ad t-rnun ar lḥebs, ad ttraǧun akk tikli-agi ad teḍru, ad ttraǧun di tmurt, ad ttraǧun tadukli-nneɣ, nekkni yellan ass-agi di berra, ilaq ad nedduklet ay atmaten. Yal yiwen, yal yiwen yesɛa abrid-is d tidet, c'est normal. Nekkni d agdud, d acu kan, tura aql-aɣ di tegnit n ddiq, ilaq ad nedduklet, avant tout d Leqbayel akk i nella. Alors, ay atmaten, la Kabylie, ass am ass-agi, tettwavizi, nutni rran-tt-id gar wallen-nsen, décidin d akken ad tt-frun yid-neɣ, la phase finale. Twalam amek xedmen i watmaten-nneɣ Imaziɣen. Tura teggra-yasen-d la Kabylie d aɛewwiq. Mais décidin-d yeɛni fell-aneɣ akken ad ɣ-snegren. Bɣan ad leɛben akken i d-nniɣ tikkelt iɛeddan, la finale di tmurt n Leqbayel. Nekkni ur nettɛemmid ara, d lmuḥal ad nɛemmed i nnger. Ay atmaten, wakad-agi, d nekkni kan i d-yewwi lḥal ad nxemmet tagmat gar-aneɣ, ad nbeddet am yiwen, d nekkni kan ay yekksen ddel ɣef uɛrur-nneɣ, ɣef uzagur-nneɣ. Ur nettraǧu ara yeɛni ad d-ruḥen les Japonais neɣ les Chinois i wakken ad ɣ-libérin. Akka, ay atmaten, d nekkni kan ay yekksen ddel-agi ɣef uɛrur-nneɣ. Ad d-iniɣ lkuraj i twaculin imeḥbas. Ẓriɣ d akken ad ssufrint tyemmatin, imawlan-nsen, leḥbab-nsen, ad ssufrin di tudrin. Ad d-iniɣ lkuraj, lkuraj. C'est la résistance, ilaq ad nrésistit ay atmaten. U tagnit akka ad tɛeddi, mačči d ayen idumen, mačči akka ad teqqim, ala abeddel ad tbeddel, u ad tt-nbeddel nekkni s yis-neɣ, s kunwi akk akken tellam dagi, s widak ad d-iwalin tavidyut-agi, s nekkni irkelli, afus deg ufus, ad nbeddlet, ad nekkset akk lḥers-agi i d-rnan fell-aneɣ. Ad d-iniɣ tilelli i yimeḥbas, yeɛni mačči d yiwen ad d-nebder isem-is dagi, aṭas i wwin d irgazen, d ilemẓiyen, d tilemẓiyin. Tilelli, lkuraj, ad sen-iniɣ si kar daxel n lḥebs. Lkuraj, aql-aɣ yid-wen, ur ken-nettu ara, ad nbedd akk s wayen umi nezmer, bla lemzeyya-nneɣ, c'est un devoir. Tanemmirt-nwen. Tanemmirt-nwen. Les clandestins, hedreɣ-d umi nekk fell-asen, les jeunes, ilemẓiyen, tilemẓiyin iḥeṣlen di tmurt. Yal yiwen meskin anda yerra aqerruy-is, yal yiwen di teɣmert-ines. U llan c'est des milliers de personnes ur sen-ǧǧan ara ad d-ɛeddin, ttarran si les aéroports, yerna ur d-heddren ara, ur d-qqaren ara, mačči am zik heddren-d sur les réseaux sociaux, tura ad k-wten, ad k-ḥeqren, yerna ad tessusmeḍ. Alors, ay atmaten, yeḍra lbaṭel d ameqqran deg-neɣ. Aṭas i s-yennan, yeɛni, d imeɣnasen n timunent-nneɣ, d imeɣnasen n timanit, netta sifu, la tettwalim Crif Mellal amek i tt-xedmen, la JSK, atan kksen-aɣ, sakin gin Dda Lwennas, kksen-aɣ la JSK, yerna ur ɣ-d-yuli. Twalam, ass-agi daɣen bɣiɣ ad d-iniɣ, ad d-hedreɣ ɣef imasiḥiyen yellan di tmurt n Leqbayel. Les chrétiens, les chrétiens kksen-asen les églises-nsen. Yerna ttwaḥeqren, bdan ad ttkunvukin, llan ikadmen ad ttawin, yerna susmen, ur zmiren ara ad hedren. Ay atmaten, mačči d yiwet temsalt ad tt-id-nini ass-agi, ur sɛiɣ ara aṭas n lweqt. Ǧǧiɣ-awen talwit, tanemmirt-nwen. Azul fell-awen. Nekk isem-iw Ḥadbi Masinisa. Teḥkem fell-i teɣdemt tamesbaṭlit n Lezzayer, condamné à mort. Nekkini, akken ad d-explikiɣ neɣ akken ad d-sfehmeɣ, ad awen-d-awiɣ yiwen usefru i xedmeɣ nekkini. Nniɣ-as, tamurt-nni yerba lhemm, nettat asirem tugi-t. Tamurt-nni yenneḍ wezrem, i zzwaǧ nettat tessarem-it. Tamurt-nni, tinna akkenni, d arbib kan i yi-tesɛa. Nekk d ilemẓi d ilelli, tcudd-iyi s ssnesla. Tamurt-nni nekk turew-iyi-d, meɛna ur iyi-tefki lehna. Yusa-d zzman yessaki-yi-d, qqleɣ ttnadiɣ yemma, deg-i lɛib tessemɣi-t-id, arebrab i yi-tsemma. Tamurt-nni, tin akken ayla ur tebɣi ara. Tamurt-nni, tin akken ula d nekk ur tt-bɣiɣ ara. Tidyanin mačči d yiwet, aṭas aya i nɛebba. Nekk ad wen-d-ḥkuɣ yiwet, melmi kan fell-i tɛedda, deg-i lbaṭel yesserwet, di lḥebs kkaten gma. Tamurt-nni, tin akken aẓar-iw tebɣa ad t-temḥu. Tamurt-nni, tin akken ur teẓra nekni ngemmu. Tudrin keflent si tugdi, si yal tama tezzi-d tmes. Leɛyaḍ, tarewla ḥafi, mačči d tagnit i ufares, ixliǧen akkin Micli aṭas d ijujaḥ n tmes. Yerna-yas-d waḍu s zzur, times tettali deg igenwan, imdanen, ixxamen, ttjur, rɣan ula d kra n yetran. Nmeṭṭel di twaculin, ɣas rewlent ur mniɛent. Ass-n nwala tizemrin seg yigenni bdant ad d-reqqent, mi d-ɛeddant temsrifgin deg-neɣ la d-sruɣuyent. Qqimeɣ din ttxemmimeɣ, qqareɣ-as waqil d lgirra. Amek times ara tt-qableɣ? Attan tewweḍ-d lḥara. Dhan medden deg usexsi, ur ẓran d tazwart kan. Adrar-nni n Uqbayli yeqqel d axxam n yesɣan, ass n lmut teɣleb tugdi, ruḥ seqsit inagan. Ayen d-irennun yewɛer, i lbaṭel rnan-d gma-s, ilemẓi-nni acawrar, la s-d-ttheggin di leḥbas. Times tebda la tkeffu almi qrib kfant tudrin. Imsulṭa daxel ufurgu, s yiwen ilemẓi la ttcalin, nnan-d yiwen ufat yesruɣu, d netta i d ssebba n tɣaltin. Ǧamal meskin anaẓur, d netta i bɣan d asfel, xas ul-is d tayri yeččur, deg uɣraf n zzman yeḥṣel. Amek yemmut? Ayen yemmut, d anwi i t-yenɣan? Ɣer tidet gzut, dinna ad tafem ttbut, mačči d at Iraten. Amek yemmut? Ayen yemmut, d anwi i t-yenɣan? Ɣer tidet gzut, dinna ad tafem ttbut, mačči d at Iraten. Tanemmirt-nwen. Tanemmirt-ik tameqqrant, a Massi, tanemmirt-ik, tanemmirt-ik, tanemmirt-ik. Je vais passer la parole à monsieur Farhat Mehenni, président du gouvernement provisoire kabyle. S'il vous plaît. Azul fell-awen. Tikli n wass-a, d tikli n yiseɣ. D taqbaylit ara yilin dima. D taqbaylit i yezwaren kullec. Wa sen-iniɣ tanemmirt i Action pour la Kabylie, tigawt i tmurt taqbaylit i d-iqedcen ɣef tikli-a. Aṭas i iruḥen segmi d-newweḍ ar dagini. On a été quand même plus de 10 000 personnes à avoir marché pour dire non à la répression de la Kabylie par l'Algérie. Le régime algérien est une puissance coloniale en Kabylie. Dans sa constitution, à l'article 32, il stipule que l'Algérie soutient tous les peuples qui luttent pour leur autodétermination. Mais pour les Kabyles, il les met en prison, il les torture et il les tue. C'est vrai, il a brûlé la Kabylie, il a laissé les Kabyles mourir de Covid. Il emprisonne à tour de bras. Il interdit de sortir du territoire algérien. Vous savez, beaucoup de Kabyles ont peur de se rendre en Algérie, et quand ils ont peur, ils ont peur même de venir aux marches, de peur que justement, en rentrant, ils ne puissent plus sortir. Il y a actuellement environ 70 000 personnes qui sont interdites de sortir d'Algérie. C'est une prison.